Bubagra ke! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Tipra Motha ke! YTF ke! Greater Tipraland ke! Greater Tipraland ke! Bishes khaiwi mwrwknai rok Khumulwngni, jehetu Khumulwng gana ba, Khumulwngni bisi thanai borok oro prai sikla 200 aro sikla tongo. Aboni yago Mandai area ni phai tongo kisu, ayang Jompui Tangrol phai tongo chwng khwnao. Amtwi khe Boromura area ni sikla rok phainai prai chwng 500 theke 600 youth. Tini chwngno bwrwi bwsa rok twlangliya jehetu hor ba sikla rok thangwi chwng aro mwrwknai hinwi tini chini program schedule. Tabuk norok bwswk jona rok thana hinwi oro tabuk gathering wngkha. Oro prai chwng saima mote 200 theke 250 ta bike tongo, omo sudu Khumulwng area ni simi chwng tai thapli oro chwng bike rally khai oro theke chwng lam rwnai. Ar teisa message tongnai jotono takhuk tei bukhuk song hwnani bon peacefully hwnna wngthwng, kunja violence tangdi, o strike kun jatini birudde ya, kun dhormoni birudde ya, kunu rajnitik dolni birudde ya, chwng chini Tiprasani hamkraini dabini bagwi khwnana bon, abo kunja violence ta khailaidi, chwng kaham kwrwng khwnani bon, chwng paina bagwi chini nogo ekta message tongnai, hambai. Jotono saimano tini 29 tarik, khwna 30 tarik September 2023, chini Tipra Motha Party ni wngwi khwna ADC area 12 ghonta ni bon eba strike chwng jotono saimano chini Maharaj saklaijak. Abono rwgwi chwng tini Khumulwngni, chwng Khumulwngni wngwi chwng Khumulwngni kwbangma sikla rok 200 250 sikla tongo teibo phai tongo kwbangma. Chwng tini oroni simi chwng o Khumulwng syndicate ni simi chwng o jaga chini sikla Khumulwng area ni sikla rokno twi chwng tini thangwi tongo. A Boromura eba hatai kotoro chwng tini simi atwi mwrwknai tamni kha phung aichuk simi chwng lama kasuna nango. Abono rwgwi oro chwng kwbangma sikla rok phaijak. Chini muloto khwnani je strike, chwng saimano ekmatro ektan dabi, ektan wngkha Greater Tipraland. Chwng Greater Tipraland bwskango tonwi chini Tiprasa rok India sadin wngmani 76 year wngwi thangkha, phiyaba chini Tiprasa rok kwpal chwng swlaijakya, kwbangma, kwbangma bar chwng jekun dabi tisao, demand tisao, phiyaba chwng fulfill wngya, chwng Tiprasa rok kwpal swlaijakya, phiyaba chini bisas tongo, chini bwkhao chini ekta bisas tongo, chini Maharaj ni upor, chini Bubagra ni upor, bo chwngno chini Greater Tipraland chini dabi, bo chwng tubui rwphainai, chwng o thansa, chwng unity, Khumulwng area ni sikla rok chwng ready wngjak, Boromura thangwi tini ni simi chwng ar thang mwrwknai, mwrwkma yagulo khwna phung 6 ta ni simi, sarik 6 ta jora chini Maharaj ni nirdesh je bon tongo, je strike tongmani chwng palon khainai. Tai chini message obono tongnai sara Tripura chini jora bidrohi tongnai rok jotono phaidi. Obo je khan je strike omo sut Tipra Motha party ni simi ya sara ADC area ni Tripura tongnai rok, ADC ni phara Tripura tongnai rok jotoni bagwi no dabi Greater Tipraland. Joto Tiprasa rokno koinai kheno bonno phai somorthok khaina bagwi, tai o bonno kheno manina bagwi, tai jani amchai thangwi o bonno thangwi help khaina bagwi, tai chini Tipra Motha party no phai somorthok khaina bagwi, omo Tipra Motha party ni bagwi simi ya, chini Tiprasa ni hamkraini bagwi o dabi hinwi chwng kheno je strike, omo se kok sabino hambai.